tsav nws ho. Vajtswv foom koob hmoov rau nws tau ib txoj koob hmoov ntawm Vajtswv kuj tau ib tug me nyuam muam los sis ib tug me nyuam tshiab yuav muab nws npe thiab kuj yuav nrhiav lub npe txhooj rau ntawm nws tub tsav kom muaj suab muaj npe no ces sawv daws los txhij lawm ces peb ho tshwm xeeb thiab peb yuav los ua txwm pauv nkauj los sis los nrhiav ob lub npe rau nkawd ob txiv tub peb ho thov tsis pab. Vajtswv pub rau peb tib neeg los zoo kawg nkaus li yog ntawd Vajtswv tso lub sij hawm peb nyob tau ntau. Tsav tsev neeg ces peb yuav los ua zaj nkauj ua ke ua ntej peb yuav nrhiav ob lub npe rau ob tug yog. Ces lub sij hawm peb koom siab kev thov caw nyob tau ntau kev txwj laus nrhiav thov Vajtswv coj peb lub hauv kev lub sij hawm. Peb sawv daws koom siab kev peb thov Vajtswv pab rau txoj kev lub sij hawm. Ua rau peb tus Vajtswv vim koj hlub peb, koj pab rau peb ua neej nyob lub ntiaj teb no, koj tsis tau rov qab los koj pub peb muaj dag muaj zog. Hais lub sij hawm tshwj xeeb peb cov kwv tij neej tsa los mus rau ntawm tsav tsev neeg, peb txheeb tej ze sawv daws peb los ua ke ntawm no, koj foom koob hmoov rau ntawm tub tsav nkawd tau ib txoj koob hmoov ntawm koj tau ib tug me nyuam tshiab, tam sim tab tom yuav los mus nrhiav lub npe rau nws tus me nyuam tshiab no thiab koj pab lub sij hawm yuav nrhiav lub npe txooj rau ntawm tus tub tsav. Yog ntawd Vajtswv koj pab koj foom koob hmoov rau txhua tus me nyuam peb ua kom yuav ua rau koj tau ntsej tau muag. Thiab thaum peb nrhiav tau ob lub npe no rau nkawd ob tug thiab lawm, kom yuav yog ib txoj koob txoj hmoov ntawm koj es kom nkawd tau txais koj txoj koob hmoov li cov tom ntej. Hais peb los mus hu tib suab nkauj, peb los mus mloog koj txoj lus kev txhawb zog ua ke, koj tus pab qab ncauj rau peb lub sij hawm no. Hais peb ua koj tsaug muab peb txhua leej txhua tus tso ntawm koj tus pab peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Lub sij hawm ces peb sawv ntxov sib ntsib kev peb los mus txoj nkauj tias Vajtswv kev hlub ntws rau peb tsev. Vajtswv kev hlub ntws rau peb tsis muaj hnub kawg, nws foom koob hmoov hlub rau peb ib sim neej. Nws txhawb peb sab kua muag zus txhua hnub peb pab kho nws. Vajtswv yog tus kws ncaj ncees heev, Vajtswv yog tus ncaj ncees. Vajtswv kev hlub ntws rau peb tsis muaj hnub kawg, nws foom koob hmoov hlub rau peb ib sim neej. Nws txhawb peb sab kua muag zus txhua hnub peb pab kho nws. Vajtswv yog tus kws ncaj ncees heev, Vajtswv yog tus ncaj ncees. Peb los txog tias Vajtswv thov koj foom koob hmoov. Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau peb cov ntseeg uas los ntawm no. Koj yog tus uas muaj siab dawb koj, peb thiaj cia siab los cuag koj. Tej uas peb ntseeg tej ntawd ruaj khov kho, peb yeej nco ntsoov koj tshav ntuj. Peb los qhuas koj, peb los hwm koj, peb tau zoo nyob kaj siab lug. Vajtswv koj twb pab peb kawg nkaus, nim no peb txhob coj peb koj. Koj hlub sawv daws cov hluas cov laus, kom txwv Yexus los theej txhoo. Tswv Yexus tuaj saum tus ntoo khaub lig, nws tsis khuv xim nws txoj siab. Peb cov ntseeg thiaj yuav tsis rau txim, peb ua Vajtswv haiv neeg tiag. Vajtswv thov koj tso tus ntsuj plig kam tag nrho peb siab peb ntsws. Peb yuav cia nws kam huv tib si, peb muab txhua yam tso rau nws. Peb yuav coj lub neej raws koj siab nyiam, thov koj qhia thiab thov koj ntuas. Peb yuav nyob hauv koj lub xub ntiag ib sim neej mus tso siab pluag. Ua tsis txog Vajtswv txoj koob hmoov ntws rau peb tsis muaj hnub kawg, yog li ntawd ua Vajtswv txog lub sij hawm no, yog lub sij hawm tshwj xeeb peb yuav los nrhiav npe rau nyob rau ntawm tsav tus me nyuam los sis nyob rau ntawm tsav tus kheej peb nrhiav lub npe txooj rau yog. Ces tshwj xeeb lub sij hawm no nyob rau ntawm cov ua niam pog txiv yawg los sis niam tais yawm txiv yom. Lub sij hawm nyob ntawm rau ntawm peb cov yog cov hauv tsev saib peb yuav nrhiav tus me nyuam lub ua ntej los sis nrhiav leej txiv lub ua ntej yom. Nrhiav tus nyuam lub ua ntej ces txog leej txiv ces. Ntshai txawm yog lub nrhiav seb hu cas tsis hais. Ua tsis txawm yog li ntawd ces lub sij hawm peb yuav los mus nrhiav npe tso tus me nyuam mos tais peb mam los nrhiav tso leej txiv yom. Txawm nyob ntawm ob tug yug los ob tug xav hu li cas ces ob tug hu ob tug xwb. Peb niam ua txiv peb nrhiav rau los ntshe tsis haum ob tug xwb. Nyob ntawm, tso ntawm neb ib nkawm niam txiv neb puas tau npaj tau ib lub? Niam txiv twb hu ib lub, tes hu npe Hmoob raws li ntawm los sis hu Dawb. Yog neb npaj tau yog neb hais neb lub seb cov ua niam ua txiv puas nyiam, yog tus nyiam yog peb Nkawd lub ntxhais lub, nkawd hu ko ntxhais lub ko ntxhais yeej ib txwm yuav mus yuav li lub ko twb muab ua khai xeej tas ces yuav lub ko li. Ob lub ob lub. Nws lub ko nws li xaiv lub ko mus rau Nyab Laj hu tes. Nws hu nws lub ko. Me tub. Neb muab hu cas ua los sawv daws pom zoo kuv no ces kuv thov Tswv foom hmoov rau lub npe xwb hais tias ho tsis rog siab no los npe muaj ntau mam hu dua li. Foom. Neb hu Nyab Laj hu Foom xwb. Lub Foom ko ces Nyab Laj kuj yeej Foom xwb ntag. Lub ko yog yus Hmoob no ces, yus Hmoob no ces ntshai yog hu Hmoob ces hu Phoo xwb. Tsis, tsis txawv thiab. Lub ko hu npe Hmoob ib hu Phoo no. Hu Foom no mas yeej hu Phoo. Khai Xeej hu Foom mas yeej Khai Xeej yog li. Yog yus Hmoob hu ces yeej hu Foom. Muaj zaub hwias mas ces lub ko ces yog yeej Phoo mas, yeej hu Phoo mas. Ces yeej hu ua Phoo. Sawv daws puas pom zoo li ntawd thiab? Tub Phooj Ntxoog xaiv na, tub txiv tsis nyiam, tub txiv mus xaiv tub txiv lub ko. Tus me tub twb tau lawm ces peb ho tig mus rau leej txiv yom. Yawm txiv xaiv ntej. Mam kho. Tsuav yawm txiv nrhiav tau ces vauv yuav xis rau yawm txiv hu, yawm txiv nrhiav tau lub twg ces hu lub ntawd vauv hais teb. Lub Nyiaj Txav lub Ntxoov Txav tej, Nyiaj Txav lub twg twb zoo, Txooj Txav kuj zoo hu mas. Lawv cov twb tsis muaj ib tug hu ko. Saib koj puas nyiam lub Nyiaj Tsav. Xav ntev los. Xav ntev los. Yus twb pab lawv hais txog kev yus lub yeem tej zaum yeej lub siab ntag. Nws peb yuav yuav lub nyiaj tsav los lub twg nyob ze ntawm koj. Li ntawd twb xaiv tau ob lub npe rau ob tug ob txiv tub los ces tab sis peb yuav los mloog Vajtswv txoj lus ua ke yom. Tab sis thaum ces nyob rau ntawd xib xeeb muab Vajtswv txoj lus rau peb sib tso ib ntsis ces xib xeeb. Vajtswv tsaug uas Vajtswv tau foom koob hmoov rau peb tib neeg. Vajtswv tau tsim peb tib neeg los nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces yog kom los txhawb nqa Vajtswv, kom Vajtswv yog tus uas yog tau koob tau mloog.